Sektörün en iyi isimlerini siz değerli izleyenlerimizin ekranlarına getirmeyi sürdürüyoruz efendim. Bugün Kocaeli Çırağan Şömine'den sesleniyoruz sizlere. Şirketimizin genel müdürü Resul Bey'den önemli bilgiler alacağız ama öncelikle kendisini tanımak isteriz. İsmim Resul Turan. Yaklaşık 2 yıldır bu şirkette görev alıyorum. Şimdi sizlerden Çırağan Şömine'nin hikayesini dinlemek isterim. Ben ne zaman nasıl kuruldu, bugünlere nasıl geldi anlatır mısınız? Efendim Çırağan Şömine kurucumuz Salim Turan tarafından yaklaşık 30 yıl önce Rize'de kurulmuştur. Yaklaşık 20 yıldır da Kocaeli bölgesinde şömine imalatı ve uygulamasına devam ediyoruz. Hangi ürünlerle hizmet veriyorsunuz acaba? Efendim biz şömine haznesi ve şömine giydirmesi imalatı üzerine yoğunlaşmış bir firmayız. Bu konuda 11 adet pik döküm şömine haznemiz çeşidimiz. Onun yanında 42 adet de çelik asansör kapaklı şömine haznemiz bulunmaktadır. Bunun yanında, haznenin yanında da mermer ve doğal taştan yapılan şömine giydirmelerimiz çeşit çeşit. Bunların da imalatını aynı zamanda son müşteriye kadar uygulamasını yapmaktayız.